Halo, kali ini saya berbagi bagaimana cara mengganti fleksibel gimbal Phantom 4. Di sini saya sudah punya fleksibelnya, yang akan kita pasangkan nanti. Oke, yang diperlukan adalah obeng hex, kemudian obeng bintang, obeng plus, dan pinset. Oke, sekarang kita coba buka dulu gimbalnya. Lepas semua baut di sisi kiri dan kanan seperti ini. Kemudian setelah bautnya sudah terlepas, perlahan kita buka dari sudut kiri dan kanannya dengan pelan. Ini harus hati-hati karena jangan sampai merusak fleksibel di dalam. Ini saya menggunakan kuku untuk melepas gimbalnya. Angkat perlahan seperti ini. Ini saya putar. Nah, perhatikan pelan. Nah, itu ada dua kabel fleksibel, namun tertutup oleh plat penyangga. Ini kita lepas dulu dua buah bautnya menggunakan obeng plus. Oke, setelah itu kita angkat dan perhatikan bagaimana cara melepas kedua kabel ini. Tekan perlahan penguncinya sambil kita tarik. Nah, kita dorong. Kemudian kabel yang satu kita cungkil dari sisi kiri dan kanan. Pelan, harus hati-hati. Oke, udah terlepas. Phantomnya saya pindahkan dulu, saya amankan. Ini gimbalnya sudah terlepas. Oke, sekarang ada plat penyangga lagi. Kita lepas kedua bautnya menggunakan obeng plus kecil. Kemudian lepas, letakkan di board gimbal. Ada 4. Ini kita harus lepas semua dulu. Sangat kecil. Kita cungkil boardnya pelan. Nah, udah terangkat. Kemudian di konektor fleksibel ada dua pengunci. Kita cungkil pelan menggunakan pinset, bisa juga menggunakan kuku. Kemudian kita tarik. Harus hati-hati. Oke, sudah terlepas seperti ini. Kemudian ada 3 baut lagi. Kita buka. Udah, kemudian di giro ada konektor fleksibel. Kita lepas. Tarik perlahan. Angkat dengan hati-hati. Oke, udah. Nah, ini kita juga angkat board gironya. Oke, udah. Di sini ada 4 baut pengunci di motor Yao. Oke, tarik perlahan setelah terlepas bautnya seperti ini. Hati-hati jangan sampai nyangkut. Udah terlepas. Kemudian ini kita lepas. Caranya seperti ini. Oke, letakkan. Kemudian di Yao, pelindung motor Yao, ada 2 baut. Kita lepaskan seperti ini. Udah. Setelah itu kita pindah ke
motor pitch. Ada 2 juga. Penutupnya kita lepas. Di dalamnya ada 2 baut kecil lagi. Kita lepas. Kita buka kedua baut tadi. Ini sengaja saya percepat ya. Kemudian pelindung fleksibel di shaft motor, di shaft kamera. Oke, udah. Kemudian lepas keempat baut di penutup kamera. Kemudian kita cungkil perlahan, pelan, jangan sampai fleksibelnya sobek. Posisinya seperti ini. Ada pengunci konektor. Tarik pelan. Oke, sekarang kita mulai mencoba melepas fleksibelnya. Akan kita ganti. Dimulai dari sisi atas di bagian yaw. Kita tarik pelan-pelan seperti ini. Oke. Nah, di bagian roll, melepas fleksibel di driver roll, saya menggunakan pinset. Bisa juga menggunakan obeng, dengan hati-hati tentunya. Selipkan fleksibel ke bagian sebelahnya agar mudah dilepas. Tarik. Nah, ini dililit sebanyak 2 kali biasanya. Oke, selipkan lagi sekali lagi. Seperti ini. Di bagian board kamera, ujung fleksibel ada pengunci. Ini kita lepas di konektornya dengan menggunakan ujung pinset. Kemudian kita tarik. Oke, sudah terlepas. Nah, ini fleksibel baru yang akan kita pasang. Original tentunya. Ada pelindung 3M-nya, kita lepas satu persatu. Kemudian pasangkan, rekatkan di ujung jari fleksibelnya. Kemudian kita dorong. Ini kita rekatkan sambil pengunci konektornya kita tahan. Kita pasang ulang menggunakan pinset. Harus hati-hati jangan sampai merusak fleksibelnya. Rapikan dengan sisi belakang pinset. Bisa menggunakan pinset, bisa juga menggunakan obeng. Jangan sampai fleksibelnya seret ke armnya. Jangan sampai bergesekan. Oke, kita lilit lagi. 1. Untuk memudahkan kamera kita putar. Nah, oke, lepas pelindung 3M-nya, lapisan 3M-nya. Kemudian rekatkan sesuai alurnya arm roll. Udah. Oke, ditekan perlahan. Jangan terlalu kuat. Sesekali kameranya kita putar untuk meyakinkan bahwa tidak ada terjadi gesekan antara fleksibel dan armnya. Oke, udah. Lepas pelindung 3M-nya lagi. Udah. Lipat sedikit untuk memudahkan pemasakannya di sudut yaw armnya. Oke. Masang di driver roll nanti belakang. Ya udah, posisinya seperti ini. Kemudian perhatikan ada nut di bagian yaw. Ini kita lepas lagi.
Harus hati-hati jangan sampai fleksibelnya sobek. Lumayan harganya. Oke, ini perhatikan ada nut. Nah, itu harus terpasang fleksibelnya di situ. Oke, udah lengket. Pindah ke sisi atas. Kemudian kita tekuk mengikuti posisi armnya di motor yaw. Oke, udah. Oke, kita cek lagi. Tidak ada gesekan. Pasang penutup kamera. Di sana ada konektor. Dorong pelan. Kemudian rapatkan penguncinya. Udah. Pasang kembali dan pasang baut di keempat sisi menggunakan obeng hex. Oke, udah. Selanjutnya pasang pelindung gimbal, pelindung fleksibel. Oke, ada 2 baut penguncinya. Ini jangan sampai bautnya salah. Dipasangkan. Kemudian pasang penutup motor sub kamera. Sapitsnya kamera. Pasang bautnya. Oke. Saya percepat lagi ya. Nah, sekarang kita lepas penutup driver motor roll. Udah. Pasang fleksibelnya di konektor. Lepas dulu penguncinya. Angkat penguncinya. Tekuk. Dorong. Kemudian kuncinya direkatkan kembali. Oke. Pasang penutup driver roll. Kencangkan. Udah. Sesekali dicek apakah ada yang seret. Setelah itu pasang pelindung di motor yaw. Ini agak panjang obengnya sedikit. Nah, rapatkan, rekatkan kembali, kuatkan, kencangkan. Oke, udah. Sekarang pasang ini, perhatikan caranya dari sisi terluar. Udah. Masukkan fleksibelnya. Harus hati-hati, jangan sampai tertahan. Karetnya nanti belakang dirapikan. Ini ada 4 baut penyangganya. Saya percepat. Ada 4 baut. Oke, pasang giro. Hati-hati seperti ini. Oke. Kemudian pasangkan penyangganya. Ada 3 baut. Oke. Masang fleksibel selesai. Sekarang tinggal kita rapikan ini karetnya tadi. Nah, caranya seperti ini. Biar masangnya lebih gampang. Terakhir, masukkan
fleksibel di konektor board atas gimbal. Kemudian pasang plat pelindung besinya. Pasang boardnya. Lalu kita baut. Ada 4 baut kecil. Ini sengaja saya percepat biar durasinya tidak terlalu lama. Oke, selesai. Masangnya seperti ini. Oke. Pelan masang konektornya. Hati-hati. Udah. Pasang plat besi pelindungnya. Ada 2 baut juga. Seperti ini. Oke, kencangkan. Dan pasang deh kembali. Setelah baut semua terpasang, kita coba apakah pemasangan fleksibel berhasil apa enggak. Oke, ini saya coba masukkan baterai dan nyala. Oke. Wow. Ternyata tadinya letoy. Coba kita gerakan seperti ini. Dan berhasil.